Halo kawan-kawan, ini adalah video unboxing untuk paketan BLC. Paketan BLC tipe CP1E N N40 DRA. Ini dia barangnya, bautnya lepas satu, bautnya lepas dua. Ntar aja dipasang. Ini untuk lens kita kasih 220. Simpan dulu, kita ambilkan dari sini. Ini untuk tegangan positif, kita ambilkan juga dari sini. Kita taruh di kom 1 2 3 kom. Ini untuk pas bottomnya kita pinjamkan di sini dulu untuk coba. Pas bottomnya untuk negatif sini, dan outputnya di 00. Setelah itu langsung kita angkat ke meja aja. Nanti kita hidupkan. Dan sih power udah hidup. Loh, ini ditekan ini kok nggak ada respon ini. Untuk tegangannya coba kita cek tegangannya. Ini tegangan 24 nya ini nggak muncul ini ya di PLC. Tegangannya ini cuma
Berapa ini malah kebalik tegangannya. Ini PLC nya ini masalah ini. Ini gak ada muncul tegangan 24 nya, dia nggak ada di sini, makanya dia nggak mau jalan ya. Ini real video, tidak saya putus-putus. Ini memang nyata PLC masalah. Oke.